Dzień dobry, szczęść Boże. Dzisiaj chciałem opowiedzieć o moich najnowszych nabytkach, co dostałem w poczcie. Tutaj mamy kogo, kto tak właśnie czarna peleryna Palpatine, czyli imperator, szczela z swoimi promieniami elektrycznymi. Piękna kapucynka jednorazowa. Też ten płaszczyk bardzo ładny. No i tutaj cały ten strój czarny, bardzo fajne, wystrojone. To buźki są dwie. Jedna taka milsza z żółtymi oczami, druga taka przepalona bardziej. Następny. No, ten tutaj mamy. Werta Maula, tutaj mamy, o i z koroną, może być z koroną, taki też ładny, bardzo ładny, tutaj spodnie i kurtka i ten mieczyk też, oczka bardzo ładne, no miecz podwójny, piękna figurka, można mu też dać o taki właśnie płaszczyk i kaptur, ale kaptur jest widać kompletnie inny niż ten od szefa, prawda? Czyli od Palpatina. Dobra, a tu kogo mamy? To jest oczywiście Vader, czyli nasz ulubiony bohater Skywalker. Tutaj widać u niego taki, to co mówił najprawdopodobniej, o tutaj to. Tego w innych tych figurkach nie widziałem. Buźka też dosyć przesympatyczna. No, nie wiem, czy się da zdjąć. Opla, jest. O, nawet jest buźka taka. No, da się oglądać. Tutaj też dosyć dużo tych szczegółów. Czerwone miecze i tym sposobem zakończyliśmy oglądanie niedobrych, czyli Sithów. A może dobrych, a niedobrych, zobaczymy. Ok, teraz przewracamy na innych. To jest takie tutaj. I kogo my tu mamy? Mamy młodego Luka Skywalkera w białym ubraniu. Piękne tutaj ubranie. Bardzo ładne. Buźka taka wystraszona jakaś, jak się uczył tam, albo jak mu ten... No, no tam, fryzurka taka jeszcze śmieszna. Tutaj Lea. Lea piękna, uśmiechnięta, o proszę bardzo, z buźką taką. Jeszcze jest buźka wystraszona. To jest jak leciała w tej czwartej części. Piękna też sukienka jest. To jest bardzo ciekawa taka figurka. Z tyłu, o kibic jest. No tutaj mamy oczywiście jej partnera. Kto to jest? Han Solo, podwójna kabura. W tym innym stroju to nie ma tak fajnie. Popatrzcie sobie, jakie to są piękne elementy. No i też ma tą buźkę taką zawsze zawadiacką, nie? No pewnie, o. Tutaj Lea też tak samo. Wow. No. O! Mistrzu Plo w masce. Tak. Też kiedyś miałem taką figurkę jaśniejsze. Widać tutaj te elementy spodnie. Tu też ma ten niebieski miecz tym razem. Bardzo fajny. No i kogo my tu mamy? Mamy dwa razy mistrza Jodę. Tutaj młodszy z jaśniejszym mieczem, właśnie z tymi kulkami takimi też. Tu widać, że ma włoski. Na tym drugim już nie ma włosków. Czyli musiał być starszy, wyleciało mu. No i tutaj też o lasce chodzi, czyli o krycę. Jest taka była trzecia figurka, co oczy w ogóle nie było widać, tak jakby spał, nie? Oj, mistrzu Windu. Taki trochę rozścieczony, ale bardzo fajne naszywki są. Tych naszywek wcześniej nie było na poprzednich modelach. Czyli jak znaczy znak rebeliancki, prawda, że ten no z popiołu, prawda, powstający. No pięknie. Tu teraz mamy parę takich figurek neutralnych, proszę bardzo. RTD2, bardzo taki szary, ciemny, to jest z zestawu tego, co oni we dwóch uciekli i wylądowali na planecie
Tatooine we dwójkę i tam przez tą pustynię szli. Także bardzo też wyraźne te kolory. Nie wszystkie te figurki od niego są takie dokładne. I tak samo C-3PO, oczy duże. Kolor jakiś taki ciemny, prawda? Bo to jest bardzo ciemny. Widać te kable na brzuszku. No i co? Jedna nóżka złota, druga srebrna. I tak faktycznie było tam w jednym odcinku, nie? Miała tam czerwoną. Popatrzcie, co to są za elementy tutaj tego wszystkiego. No jest naprawdę to rewelacyjne. To mi się naprawdę podoba teraz wszystko. I kogo tu mamy? Panią doktor z Camino, Kaminioniankę. Też kobieta, piękne te właśnie rodzaju żeńskiego. Tutaj figurka wyższa, ewidentnie wyższa od wszystkich innych, no bo Kaminionianki były wysokie. I tu też kibić, także jest bardzo podobna figurka do Lei, że w spódnicy, w sukience, przepraszam, w sukience idzie. No i ten przystojny typ brunet na brązowo. Łuki, Chewbacca. Proszę bardzo, też ładnie wymalowany. Wcześniej były tak figurki tylko po prostu brązowe, bez malowania. No i piękny jego łuk. Albo ta kusza, która strzela. Tu jest tak jest zrobione, że tam jak się naciśnie na to szare, tu się naciśnie, to wystrzeli. No bardzo ładnie. Tu mamy jeszcze dwa takie robociki dodatkowe. MCSX to jest ta mysz tutaj, która jeździła po chyba krążownikach, czy tam gdzieś po tych różnych. I tu mamy Gong Droid, to tak łaził bip, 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 bip i robił ging, ging, ging. O, też go tam przypalano. Zdaje się, ci go przypalali ci złomiarze, nie? No i teraz mamy jeszcze ostatnią stronę medalu, a właściwie tej płytki. To jest bardzo ciekawa figurka z Mandalorianina. To są Imperial Commando. Packjetem, z Jackpackiem, przepraszam. No tam w tej jaskini się spotkali z Mandalorianinami. To znaczy walczyli, spotkali się. To też bardzo szczegóły takie dodatkowe. Naprawdę świetnie to wygląda. Też mają twarze, teraz te wszystkie figurki nie takie jakieś czarne twarze. Tu jest kto? Jango Fett. Jango Fett. Naprawdę rewelacyjna figurka, takich szczegółów jeszcze nigdy nie widziałem. Naramienniki. Ten naramiennik. O, znak mandaloriański. Tego potwora z Mandalorianu. Proszę bardzo, tutaj ile tam ustrzelił, prawda, na hełmie sobie robi. Jakieś znaczki. Wcześniej tego na pewno nie było. Na pewno nie było. Były piękne zestawy również. Buźka jest też przyciemnawa. Tutaj ten pistolet może być troszkę przeciągnięty, że ma taki bardziej dokładniejszy. I co my tu mamy jeszcze? O, jaki ładny zielony strój. Proszę bardzo. Fajne, nie? No i ta naszywka właśnie. A tu nie ma, to jest z tej jednej strony tylko miał. No. Tu mamy jakiegoś tam też, no już tego nie pamiętam teraz. Też fajny, tam jest jaśniejszy, jeden ciemniejszy. To jest Night Tropa z pierwszego zakonu. Też z buźką, były całkiem szare, były białe, ale tu ma takie właśnie czerwone elementy, stawki. Fajna figurka. Tu jest normalny troper. A też bardzo się przyda. No i tu. Kto to jest? Kto to jest? To jest nasz Mandalorianin. Też dokładnie jest pokazany. Jedne się błyszczą te blaszki na ramienniki, te inne nie. Czyli to oznacza to, że te jedne były z tego metalu ich, a inne nie. Prawda? No i z naszym ulubieńcem, Grogiem. Grogu, o, nawet oczka duże, tu posmarkane, czy tam jak jadł.
I tym pięknym motywem dziękuję za oglądanie, pozdrawiam. Proszę lajkujcie, przekazujcie dalej, komentujcie, czy się podobało. No takie ostatnio mam właśnie hobby, znaczy może odnowiłem sobie. I życzę miłego weekendu. Pozdrawiam. Tschüss.